Къаман турпал цӀераш вай дегашка яхе сайца цар хьадена дикаш бахьан долаш. Иштта мехка къаман накъавоалаш хила веза хӀара саг. Лораде деза даьша хьадена сийлахь гӀулакхаш, хоза Ӏадаташ. Истори овла чӀоагӀа болча къаман хиннаб, хургба, болаш ба яхь йохкаргйоаца къонгаш. Таханарча программе оаха вувц лаьрхӀа майралца, деналца белгала хинна, ший мохк лорабар ловш, чурча гӀулакхий органашка болх беш, наьха моаршо лораеш, зуламхой юхатохаш, къахьийга Зовранаькъан Сулумбиков Осман. Ший са кхо ца деш, дунен чура дӀавахав милици прапорщик. Из вайна юкъе воацаш дика тоъал ха яле а, вицвенна вац, вицлургвац. Цун балха новкъосташта, гаргарча наха а, из мел вовзаш хинначарна. Для проведения присяги на верность ингушскому народу построен, докладывает командир полка майор Ярыжев. Товарищ президент Ингушской Республики, первый ингушский полк патрульно-постовой службы для приведения к присяге на верность республике и президенту построен. Осман, цу чу дукха кегий нах ба, тхо гӀолла чакхбаьнна дукха кегий нах ба. Из полк создать деча хана, полк кер из батальон яцар цар. Создать де ха, гаьнара ха я уже, 90-х годах вӀашагӀъелла, иштта Руслане болх бар из. Цу хана денз кегий нах, цу чура кегий нах, болхаш болаш, эздий болаш, тхоца болх мел бе болаш ба, дукха мел болаш, иштта болаш хьабаьхкаб. ТӀаккха особенно е зӀамагӀа ба, зӀамагӀа болаш, воккхагӀа болаш, воккхагӀа болаш. ХӀанз е байна кегий нах, дукха кегий нах къастаб тхоца цу чура. Ала, хӀанз цӀераш йийца хьавоагӀаш, иззал дукха кегий нах къастаб. Цхьа 50 тӀехьа да зӀамсаг къастаб тхоца. ТӀаккха дукха кегий нах ба уж, вай къаман хӀаьта ба уж дукха кегий нах. ХӀара вар саг йоалаяь, цар дезал хьакхувла ха я. ТӀаккха е зӀамсаг венна, 16 шу да даьннад. Эггара кӀезигагӀа да, 16 шу да, е зӀамсаг ва са. Ну, тхоца кегий нах, гӀулакхаца болаш, эздий болаш, шоаш фу леладу ховш. Иштта тхьовра денз иштта хьабаьхкаб. Иштта зӀамсаг вар ер. Ший дегӀаца хоза гӀулакх долаш. Даьла, стройка тӀа болх болаш яц, цу чу хӀанз тахан, цу чу болх гӀерташ дукха кегий нах ба. Из моттиг, границаш лораяь, иштта тхьовра денз иштта хьайоагӀаш моттиг яр из тхо оаха болх бе. Цудухьа ахча, бохча, ахчаш доацаш, валла зарплаташ доацаш болх баь нах ба цу чу. Первоначально Ӏайолча хана. ТӀаккха ахча тӀолла да, цхьаккха, хӀанз патруль воге аьнна аьлча, хӀанз ах бийса яьнна, хьона сообщени, валла хьо Ӏоваха ца везе, хьавӀашагӀкхетар кегий нах. ХӀама хьаийккхача дий, цхьаккха проблема йоацаш хьавӀашагӀкхетар. Цудухьа сплочённый яр чӀоагӀа. ЧӀоагӀа шоайла тӀера кегий нах бар. Зовранаькъан Сулумбик Осман ваьв 1977-гӀча шера, декабрь бетта 20-гӀча дийнахьа. Дукхача дезале Пригородни районе уллача Гадаборшкъонгий-Юрта. Дас Сулумбика халача белхашка хьинарий къахьегаш хьаьналкхе ба шоай дезал. Иштта нана Ӏашат ший дезала доал деш, даим хоза хьехам тӀалоаттабеш хиннай. 1984-гӀча шера Осман ишколе вода хьалхарча классе. Цхьабакъда, дӀадеша аьттув боалац цун. 1992-гӀча шера дай-мехкара арабовла безаш хиларах зуламхой бахьан. Зовранаькъан дезал а кхыбараш санна, шоашка мел долча хӀамах бейле, бохамах бехе арабовла. ТӀаккха уж баха ховш Элдар-ГӀали тӀа. Дукхача наха фусамах бехараш тхов къайле лу, шоай аьттув болча беса. Цига болх баьб аз шовзткъа шера шугӀар волаш. Стройкаш йолаш, Ремстройтрест яхаш цхьа моттиг яр цига. Цига шугӀар вар со. По строительству бетон, раствор, уж мо хӀамаш дӀакхоачаш шугӀар болх баьб аз шовзткъа шера. Де аз дезал кхебеча хана аз цӀена хьанал хӀамаца. Со хӀанзалца хьакхаччалца аз хьан укх шин килс даьд шоана дукха даха шоай. Е ши килс бе болх ба шоана аз лелабер. Наха бар ма хьежаш. Наьха бага ма хьежаш, хьадаьр мара дац шоана. Дала беркат дац шоана, лочкъадаьча хӀамай кхычой. Килс хьадаьчо Дала беркат да шоана яхаш, хӀанзалца хьакхаьчав почти 90 шу ма денна са. Болх чӀоагӀа беш хиннав со, айса мел йоккхача хана, болх баха тӀера. Аз в течение суток рама тӀара машен гулйора. В течение суток. Иштта болх хьабеш хьавена саг ва со, со хьанал рузкъа тӀехвеш хиннавац со, дезал иштта кхебаьб аз хьанал рузкъаца. Дезал. КӀезига аьттув баьнна, кӀезига сапарат даьнна ха яр, дохадеча хана тхо ХӀирий мехкара. кӀеззига, алхьамдулиллахӀ, яхаш деттар. ЧӀоагӀа, чӀоагӀа аьттув болаш ха яр из. Дала хьакъала хӀама доацаш, е тӀадувгӀа, е кӀалдала хӀама доацаш, арадаьха укхаза Ӏохаьршар тхо. Укхаза Ӏохаьршачул тӀехьагӀа иштта метташ хувцаш цхьаццанахьа, цхьацца боккха ба безал. Яндаре далуш а, ноанахой болча. Иштта ваьннаш, бийсаш йоагӀаш кхийсар тхо. Зовранаькъан дезал шоайла воккхагӀа зӀамагӀа леладеш, цӀена юкъе барт болаш, нахаца Ӏимерза болаш бахар шоаш бахача метте. Оалаш ма хиллара, леладер дукхагӀа хьаэца. Ӏусмана зӀамагӀа бола вежарий, йижарий шоай веший масалаш дешара тӀакхувш хилар хьоахадар цар нанас. Хьехар укхо ча ер дӀатӀавигар, укхун йоккха йиша яр. Йишийга дӀавигар аз ер. ЧӀоагӀа раьза волаш цу учителя, деша Ӏохайначул тӀехьагӀа, хӀо ший деша дешача, воаш дӀа а водаш, ший дешар чакхдаьккхар укхо. Ӏа дӀааьннар хьадеш вар, юхь йолаш вар. Ший дешара тӀера кӀаьнк вар. Ер собрани бахча, раьза хургбар укхунна чӀоагӀа. Даже е зӀамагӀа бола вежарий, ераш укхул тӀехьа арабаьнначул тӀехьагӀа, ер цу деша вагӀача хана, хьал Ӏусман, иштта болх ба аьлча, ер дӀатӀаваха, укхо хоттам бе болга хайча, уж зӀамагӀа дола бераш укхунах чӀоагӀа бекъаш беш, иштта бар. Укхунах ди, мишта да из, е кхерам бацар из, шоай гӀалат гуча ца далийта укхунна, шоай фуннагӀа де долаш бар зӀамагӀбараш. Ший зӀамагӀчарна доал деш вар ер кӀаьнк, бакъдар аьлча. Дешачунга дешаш, доал дечунна доал деш, чу мича хана воагӀа хьожаш, шоай школе дӀачуводе хьожаш. Но шийгара ди, дӀачувахара, аравалара, дешара саг тӀехьа а этта, цхьа хӀама де дезаш вацар. Вай мохк хьакхеллача хана денз цхьацца хатараш нийсденнад вай къаман юкъе. Царна арахьа хьачукхахьа а, маьрша дахар ца дезараш а хиннаб харц нах. Таханарча дийнахьа зуламаш лаьгӀденнад, къаман сий дола къонгаш бахьан долаш. А так с 93-го года хӀанз же кегий сала арадоацаш дий хьона, арахьа хӀама. Сутки через трое беш бора из болх, а тхо долча дий хьона, до 10-го года сутки через сутки. Тахан цӀа багӀа дий хьона, цӀа бийса кхаь шалаш дий хьона, Ӏийна хьалбоагӀаш. ТӀаккха хьалбехкача хӀанз мишта дар дий хьона, хьал тха моттиг мишта яр аьлча, начиная с Алкуна и кончая до Моздока, пост латташ, мобильный группа лелаш моттиг ма йий дий хьона. Просто машина валар доацаш дий хьона, са дехка лелаш кена мара. Дукха йолаш хӀанз цар беш болх бийсан беш бар. ТӀаккха тахан из ювца хьаэтташ дий хьона, эзараш, эзараш дий хьона, хӀанз аз баьча 20 шера балха. Цу кегийча наха баь болх, цу Ӏусманара баь болх, новкъосташа баь болх бувца хьаэтташ, бийца вугваш. Иззал чӀоагӀа болх баьб цар, мохк бахьанца, къам бахьанца дий хьона. Зулам юхатохаш, тийша болх чу ца байташ дий хьона, харц хӀама чакх ца доалийташ дий хьона, болх баь кена ба дий хьона. ХӀанз аз офицерашта, хӀанз командир, ну, младший командный состав дий хьона, офицераш, прапорщикаш, сержанташ, старшинаш бар, а офицераш с командир взвода дӀаболхаш бар уж. Наравне с офицерами дий хьона, на выезд хьаб уж дий хьона. Тахан дукха хьа дий хьона, объёмно болх хьакхаьчабеш, допустим, начиная с Алкуна до Нестеровского дий хьона, прочёсывание еза дий хьона, адресный проверкаш еза, адресный проверкаш юр, дукха йолаш хана, профилактически балхаш. Из моттигаш хана группаш ма разбить еш, 30, 40, 50 групп дий хьона. ТӀаккха офицерашта уж моттиг хулар. Вместо офицера уж ма болаш кена Ӏусмана старший группа болаш дий хьона, по адресным цар болх беш моттигаш нийсъеннай дий хьона. Кхетам болаш бар хӀанз, хӀанз 280 человек, в полку 280 человек с высшим образованием вар. Царна офицераш хила моттиг ца хилаш дий хьона, но у них были дипломы, дика дийша бар дий хьона, средний дийша бар, но образование уж бараш, дӀа оттабаь болх беташ лош. Иштта старший группа лош дий хьона Ӏусман дий хьона. Ӏусман дӀаваьнначул тӀехьагӀа хилла арахьа дукха кегий нах кхийттача, иштта тара да шо Ӏусман, из воша волча кхайчул тӀехьагӀа чӀоагӀа дукха наха дика цӀи йоаккх Ӏусмана. ХӀанз кхийттача. Иштта валлахӀи, шера болаш вола саг ва. Эздел, гӀулакх, кӀезига ца хилар, из хӀама мара хьадувцаш хӀама хилац укхунна, кегийча наха. Тхо зӀамига долаш цу Буро тӀара арадаьннача хана кхы доккха мишта дар тхо, кӀаьнкаш яр, укхаза балха деша. Арме вахар ер добровольно. Иштта момент шерпа, цу балха араваьнна, цӀагӀа ца вагӀаш, цу балха раьза ва. Саго ше дӀаваларца дунен дутар да-кх шийна тӀехьа дика тешал хилар, даь дикаш, Далла Ӏибадат дар. Ӏусман бусалба дина тӀакхувш, нахаца кӀаьда, Ӏимерза волаш хиннав. Тахан цӀагӀарча наха, вовзаш, везаш хинначарна цо даь дикашта духьал латт цун сурт. Нах вӀашагӀкхийттача метте дикан, вонна гуш хул гӀулакхаца вола саг. ХӀара саг ва бакъача дунен дӀаваха везаш. ХӀаьта а хала да хана зӀамига волаш къастар. Ӏусман дӀаваларца хинна дега хинна чов ерзанза цун гаргарча наьха. Тхо, е Ӏусман, е бераш, ераш Ӏобича, ераш сона хьалхашка хьакхийна ба е бераш. Е Ӏашат йоагӀаш, зӀамига волча хана денз хьа, Яндера хьайоалаяьр ер. Сулумбик со зӀамига долча хана денз хьа укхаза. Сибрех долча хана-м дайзадац, цӀа даьхкача, 61 год денз хьа цхьана даьхад тхо, цхьана дахаш хьадаьхкад. ТӀаккха е бераш мишта дар аьлча, берашта юкъе из трагеди ма оалий вай цох, из чӀоагӀа бӀаргаш мехка, гӀалгӀай мехка удар яр из цу бус хиннар. Нах боабеш, арабаьнна лелача наха хьадаь зулам дар. Цу зуламах е Ӏусман ший ха тӀа хинна, ший балха тӀа хинна чувеначул тӀехьагӀа Россеца вызвать даь хьалвийха, хьатӀакхачале, посте хьатӀакхачале обстрел йолаяь, цигача ший машенаца дӀакхесташ, хьакхесташ, маттах герз техха ва вийна. Зулам хьадир. ТӀаккха е дийна волча хана, бакъдар, наха укх берашта юкъе а тӀах аьнна, цхьа белгал ма хулий саг. Даьна-наьна юхь кӀай волаш, юхь духьал йистхинна хӀама доацаш, акхарал хьамсара волаш, хӀуннагӀа цу дас-нанас аьннадале, дас аьнначоа, из хьадар мара кхы йоттаӀашка хьажа хӀама доацаш, иштта хӀама хьадеш вар е. ДӀа дикан-вонна нийсделча, дӀаваха, хьаваха, гӀулакх де дезаш, ура этта, миччахьа Ӏооттача, дизза гӀулакх хьаде ховш боккхийча наха, дика зӀамсаг вар, тӀах аьнна хоза. ТӀаккха е нийсденна хӀама хьанийсденначул тӀехьагӀа укх чу гӀазкхий хинна цӀенош да ераш, укх цӀеношка баха ераш цу хана Ӏодаьхкача. Из бахьанце иззал Ӏаьдала мутӀахьа волаш, Ӏаьдала балха волаш, Ӏаьдал бахьанце венна теха ва а вийна, эггара хьамсара вола саг вийначул тӀехьагӀа, дӀаггара латкъача Ӏаьдалгахьара укхунна хьаде новкъостал доацаш чувоалаяьр. МоллагӀа вола саг зӀамига волча хана денз цхьацца балха уйла йолаш хул. Ӏусмана ловш хул чурсхулке органашка болх бе. Цига отташ а цхьацца халонаш нийслу. Ӏусман кӀезига хьавоаккха хинна. Вати, аьлар цо, хьо раьза валаре, аьлар, военный училище гӀоргвар со, аьлар, деша гӀоргвар со, аьлар. Хьо раьза валаре. Дера ва, аьлар аз, Ӏусман, дера ва. Раьза мишта вац со. Дика да-кх геттара. ТӀаккха училище Питере, хӀанз Питере, Питере ма йий, цхьан Ленинграде яр цу вар. ТӀаккха фу де воалл хьо, повестка яр. Вай, Ӏусман, аьлар аз, повестка ма йий, аьлар аз, хьо деша воде ац, цигара повестка ма мича уху. ТӀаккха цунца бар озар цхьаькха, Аушнев цхьаькха вар, йолу цхьаькхаш, доттагӀий бар уж. Цар фу даьд аьлча, кхоккхе цхьана арме баха из яханза цар. Цхьана. Хьахайтадац сога. Е цар шоай даьшка хайтадац да. ТӀаккха мегаргда аьнна, Сипсо-ГӀала уже дӀадолхаш. Со Сипсо-ГӀала дӀавахача тӀехьа, цига часте хьабоагӀа цига, покупателаш оал царех. Хьабаьхка, салтий латтар. Вай, аьлар аз, тӀаккха арме хиннав со, се кхо шу даьккхад аз. Арме хиннав со, старший сержант ва со, се звани йолаш. Кхо шу даьккха, Южно-Сахалинске хиннав со служить деш. Вана ераш покупателаш ма йий аьнна, дӀатӀаваха хаьттача, в чём дело, как аьлча. Цу хана вай дехьа, тхо дехьа Ӏодаьхкача хана арме бага йиш йолаш дар тха дезал. ХӀана аьлча, цу хана закон иштта дар, арме ма бага аьнна. ДогӀа де арадаьха нах дий, цар дезал арме ма хул аьнна. ТӀаккха цо аьлар, капитан вар цо, аьлар, отец, аьлар, мы не имеем права, аьлар, без согласия вашего забрать вашего сына в армию. Иштта вай Ӏодаьхка дехьа нах да шо, аьлар, мы не имеем права. ТӀаккха из аьлча, вале, аьлар, чугӀоргда аьнна. ТӀаккха хӀама а иккха сона, аьлар, Ӏусманца. Хьай дукха ва, Вати, аьлар. ДӀавахийта со, аьлар, новкъост эхь хет сона, аьлар. Новкъост эхь хет сона, вахийта со. Мегаргда, аьлар аз, Ӏусман, са хьа безам бар иштта. Новкъостий чӀоагӀа кулг хьекхар хьатӀавора сона. Вати хьавайтар тхоца, яхаш. ГӀо, аьлар аз. Уж Мурманске кхаьчар. Наземный войск оал цар цига, кемарца лела ца безаш. ТӀаккха дукха ха яьлча письмо дера тхога. Иштта хьакхаьчав со, иштта моттиг я, иштта моттиг я аьнна. ТӀаккха цхьа из письмо дена дукха ха ма яьннаяр. Командир частигара письмо дера сога. Геттара спасибо, большое спасибо за воспитание такого сына дал ты, уйдет мал, ӀотӀаязде, ӀотӀаязде, чӀоагӀа дика воӀ вар. Послушный ва, аьннар деш ва, аьнна письмо дера. В общем, цига хиларна цӀавера из. Старший сержант вар цӀавоагӀача. Старший сержант. ЦӀавеначул тӀехьагӀа МВД вар из, дӀаэцанзар. Уже кхы-кхы бараш бар дӀаийбераш. ТӀаккха фу яр, ОМОН яр укхаза, Карабулаке. Цига вар из, цига дӀаэцанзар из. ГОВД вар из, цига дӀаэцанзар. Ой, аьнна хийтар вон тӀаккха. Ер армера цӀавена здоровый парень вий, старший сержант волаш. 10 класс язду из. ТӀаккха болх цхьанне хӀама ца оалаш, патрульно-постовой служба яхаш полк яр укхаза цхьа хьайла, керда хьайла полк яр из. Хьалха Сурхота латтар из, Аьла-Юрта латтар хац. ТӀаккха укхаза Сипсо-ГӀала дӀайера из, хӀанз цига йолаш я из полк. Цига дӀаийцар из болх. Ӏусмана милице болх болабаьб, машен шофер волаш. ДукхагӀа цар баь болх ба мехка доазол лорадеш. ППС полка балха декхараш уж хиннад. Цу полка командир хиннав КӀоритнаькъан Бекхан. Цо хьоахадар программа турпалхочун дегӀа даьхка эздий гӀулакхаш. Дика болхло а, тешаме новкъост из хилар белгалдир цо. С 2002 года по 2013 год болх баьб аз командир полка. Ну, а так с 93-го года болх беш хиннав со Ӏаьдала болх. И всё это время единственное направление хиннай, дий хьона, граница республики, безопасность, общественный порядок. Тахан и бенча кешна гӀаве йоаккхаш йола передача я-кх Ӏусман, хӀанз Ӏусман волча кхаьча, Дала къахетам болба, Дала гешт долда, Дала ялсмала ахӀлах болба, уж бисараш Дала боахам болба. Ӏусман 2001 году араваьлар со волча, 2001 году. ТӀаккха Ӏусмани сои вовзар мишта, Ӏусмани даьца а даь-йиша ва со. ТӀаккха, дий хьона, из армеца вера, арме хинна. ТӀаккха валлахӀи ца воагӀаш хьалухаш, дий хьона, халха а ма ярий из, с 93-го года по 2012 включительно аьлча волаш да-кх, дий хьона, республикера халха яр, Ӏаьдала болх беш, дий хьона, дийнахьа, бус болх беш. ТӀаккха, дий хьона, наьна-йиша воӀ со хила сона бехке саг ма варий из, дий хьона, дукха дагадоагӀаш юхатеташ вар со, хӀаьта а хӀама ца волаш, из балха араваккха везаш нийсденна, балха араваьлар из. Араваьлча, дий хьона, болх ма ба аьлча, дий хьона, дукха машенашца безам ба са аьнна, автовзводе. Цига определить вир оаха из, дий хьона, тӀаккха. Иштта болх дӀаболабелар, тӀаккха, дий хьона, цу водитель, боец-водитель оалар цар оаха, дий хьона, боец-водитель иштта огонь баь бар-кх уж. Сога долаш, как руководитель подразделения, аз сайна отметить даьдар-кх из. Выезд дийнахьа чӀоагӀа ма хулий, ежедневно по три-четыре выезда, оперативный выезд хулар, дий хьона, сигналаш хьайоагӀар, сема да, дий хьона, цу направлении выехать де, информаци яьле, дий хьона. Эггара ответственный хинна болх цу водителя бар, хӀана аьлча, цар дӀабаха болаш бола нах, цар десантироваться даьча тӀехьа мара Ӏоваллаш ловр вацар, цул тӀехьа машина юстара яккха, безопасное место, цул тӀехьа мара позици латташ ловр вацар. Иштта ответственный болх бар, водитель бар. ТӀаккха, дий хьона, инструктаж хӀамаш ма йий царна. Хинчарна Дала къахетам болба, бисараш Дала боахам болба. Цу хана хинна аз полк яхац, ОМОН яр, дий хьона, отделаш яр, масса вола МВД болх яхац. Ди-бийса доацаш, дий хьона, Ӏаьдала болх беш кхаьча бар. ТӀаккха укх, именно хӀанз Ӏусмана лаьца дар аз. Дукха, дий хьона, со араваьлча сона тӀехьа хулар ер, дий хьона, сопровождение, тӀаккха, дий хьона, ер дийша со араваьлча, дукха из болх беш. ТӀаккха, дий хьона, отдельный выезд йолаш, дий хьона, группаш лоабеш хулар. ХӀанз ши нах галашки яхаш на выезде. Галашки яхаш на выезде, дий хьона, цу хана информаци чӀоагӀа мобильный телефонаш яьнна, тӀаккха, дий хьона, дӀаювцаш колоннаш контроль деш дохна. Цу хана цхьаккха проблема яцар из. Галашки цхьа подрыв хинна ха дагайоагӀа сона. Подрыв, дий хьона, тахан лоцалуш да ара топ яьлча цхьабараш, дий хьона, подорван мича фалара яхаш багӀаш ма вий, наяву, воочию, дий хьона, взрываш бӀаргагуш, тӀаккха, дий хьона, позицеш дувцаш, тӀаккха, дий хьона, тодеш герз тохаш хьабаьхка моттиг яр, но именно галашка хинна моттиг я. 8 метров до дӀатӀакхача заложить яь йолаш фугас, дий хьона. 8 метров, 6 метров йистхилча хана цар взорвать яьяр из, гаьнара оттаяь хиннаяр цар из, хӀанзчура хьа, дий хьона. Цига Ӏодилха, дий хьона, цу водителя царца хинна новкъосташа яьча движенехь цхьаккха разница деш, хӀама ца деш, дий хьона, из цӀабоагӀаш. ТӀаккха царна награда царна представить дӀаяьккха, по награде, дий хьона, самое главное, шийна могаш-маьрша ва, дий хьона, грамота ецар, хӀама децар, тха болх бе хьатӀалаьца болх беш, белхаш леладора, дий хьона. Гаргало лелаяр хозача гӀулакхаех оамал я. Зовранаькъан дезал нахаца юкъара болаш, болхлош боагӀаш дика вола леладеш ба. Уж вӀашагӀкхийттача метте каст-каста хьоахаву цар Ӏусман. Зовранаькъан хьулхой дукха нах бий ераш, бале, хьал ераш ӀобӀохале денз. Вай хьалар тӀа 92-м году меттара Ӏобалале денз ераш бовзаш, агӀарца гӀулакх гарлонаш йолаш моттиг я Довришнаькъан, Зовранаькъан хьулхошта юкъе. Из сона аьрдехьа вагӀаш волаш ва Исрапил, из со е Казахстан денз цхьана вовзаш хьалвена ва. Из Сулумбикера цӀа укхаза Ӏобаьхкача къаьстта гаргало моттиг йолаш, укхунгара ер тха йиша-йоӀ йолаш моттиг я. Укхун дезал дика кхебаьб, укхун нанас-дас. Дика семья, дика дезал болаш, Ӏобахкарах нах мо бийха ца хьовзаш, шоашта Ӏоховша моттиг сразу вӀаштӀехьаяьккха. Дезал даьна-нанна мутӀахьа болаш, даьна-нанна тӀехьа болаш моттиг я акхар, дукха къунжий бий акхар, Дала совбоахалба бераш. Укх дезала юкъе из Ӏусман яха кӀаьнк кегий нах, боккхийча наха Ӏаяха, дегӀал баха бовза возможносташ мичай, цхьацца дӀавигарца, хьавигарца, наькъа кхийттача, Ӏуйре-дика-сайре-дика ювцарца, гӀулакх лацарца мара. Цу гӀулакха моллагӀа дӀа-хьа тӀехьа ца воагӀаш машенаца, Даьла Ӏадал машен юкъера беккха бе хьогӀ со аьнна воацаш, боккхий нах дӀабигара, хьабигара, боккхийча нахаца гӀулакх лацара, из Ӏусман къаьстта цхьа ший оамал йолаш, ший тайпара нахаца тарлуш, тарвала гӀерташ вар. Цу бус хьанийсденна хатар, кхайка дӀа а вийха, хьанийсденна цу хана массанена дукхагӀчарна нийслуш ма дарий уж хатараш. Са сай цӀагӀа а цу бус чудена да. Фу аргда акхарех, бусалба болаш, бусалба наьха хьашташ кхоачашдеш, дика дезал кхебаь, дика цӀа да-кх Зовранаькъан Сулумбика цӀа. Укхун воша Хьасан иштта дика волаш вар. Акхар боккхагӀбараш тхьовра денз хьадагабоагӀаш, акхарца гӀулакх леладаь, Идрис яхаш цхьа дика къонах вар укх Зовранаькъан хьалбахача хана. Из Исрапилара нана, вон вежарий боккхагӀа ба. Иштта гарлонаш йолаш, вӀаши довза-довзаш. Тахан укхаза мега-мегаш вӀаши. Зерате, зикаре мехийна волаш, шийга нах юрта яьлча бахаш наха мега-мегаш нах ба-кх ераш, дика нах ба-кх ераш. Са хьаькъал дӀакхоачар сона акхаргара. Во хӀама бӀаргадайна дац, дайна тӀа йиш йолаш вац, бусалба наха накъабоалаш, ший цӀен доал деш къонах ва-кх ер. Вайна дагадоагӀа 2004-гӀча шера вай мехка этта хинна хатар. Дукхача даь-наьна бӀаргбелха баьб цу денош. Вежарий, йижарий битаб уллув отта воша воацача. Бойла дитар бераш, цар ноаной. Цу дийнахьа Ӏусман балхара цӀагӀа хиннав. Зуламхоша герзаца мехка бала тӀабеча, шийна из дӀаховшшехь, орцагӀ вода из. ХӀанз именно цу серия яр ер, нападени хинна, иштта хатар хинна цу серия. Цу хана иштта кегийча нахаца вӀашагӀкхийтта, укх Карабулаке латташ вар со, юртага Ӏехта латташ. ТӀаккха цига дӀа-хьа воагӀаш со бӀаргавайна саца, хьа ца воагӀаш, иштта массахана велавенна хьа ма воагӀарий со бӀаргавайча, саг бӀаргавайча, гаргара саг бӀаргавайча, нах, гаргара нах безаш саг вар ер Ӏусман. ТӀаккха цу серийна хьатӀавена, где-то 8, 9 сахьат денз хайна хьона серийна. Со дӀа-хьа воагӀаш машенаца латташ бӀаргавайна саца, со тӀаккха хьатӀавена, со гистар хинна, фуд-малад хӀама бий аьнна, со хаттар де. ХӀама долаш вий хьо, вац, хӀама долаш вац. Со машена нийса, дӀавоагӀа со, чӀоагӀа иштта безам хоза къамаьл де, дӀа-хьа кхаьча. Хайра, эггара последний хайра сона бӀаргавайна. ТӀаккха буквально дукха ха ма яр тхо дӀа-хьа кхаьча. Вон воккха воша Адам телефон тӀа иштта, Ӏусман герз детта вийна аьнна. Хьаьлар сога чувахаш телефон тӀа. Цхьа чийца цхьа хер бийсан телефон хьатӀаеш. Иштта хилар тха эггара тӀехьа бӀаргагур Ӏусманца цхьана. Хала бийса яр бакъда яхаш Ӏусман. Калимат Башир вар са зам, дий хьона, дика новкъост. Ответственный полку вар из, дий хьона, ну, с резервом вар из. Из случай, дий хьона, эггара хьалха сога телефон тӀа яр из вар, доложить даьр. Из случай республике по направлению, дий хьона, е движение явления. ШозлагӀа телефон тӀа яр Ӏусман вар. Сел тӀа. Иштта хеза, дий хьона, хеза, тӀаккха, дий хьона, со МагӀалбикера уже выехать деш ма кеш ван, дий хьона. Сай нах хьатӀабийха. ТӀаккха со Ӏусманга аьлар, дий хьона, со резерваш хӀама шортта ма ярий, со Ӏусманга йихи цӀагӀа бисар. ТӀаккха Махьмад-Гирис, каций Махьмад-Гирис зам вар, дий хьона, дика къонах вар. Цо телефон тӀа ара ма вала Махьмад-Гирис. Цун веший воӀ вар ИсмаӀал яхаш каций. Из иштта вар, тӀаккха Кунгой Мухьаммад яхараш, дий хьона, тӀаккха Батыров ИбрахӀим яхаш кегий нах, виъ новкъост полкера дӀабаьлар, дий хьона. Цу массане а, дий хьона, хоам баь бархаш ара ма дуллаш, шо дахкадеш моттиг яц, нагахьа санна дахкадеш хуле, дий хьона, хьакхайкадеш, дий хьона. ТӀаккха тха болх система мишта яр аьлча, оповещени, тха, дий хьона, оповещени, дий хьона, ответственный нах болаш хӀара юрта моттигаш ма йий, тха, дий хьона, машинаш яр определить даь, весь друг сбор еш хуле, дий хьона, уж гулболаш. Ма гӀолла цхьаннахьа ара мала яхаш да, дий хьона, дӀараваьнна, дӀараваьнна тӀаккха, дий хьона, цу Яндаре йолча пост, ГАИ пост, цу маха хьанваш, тӀаккха цигӀа хьалтӀавена, дий хьона, по центральному. ТӀаккха цига, дий хьона, кхы хӀама доацаш, дӀахьежача, герз хӀама доацаш хезача, дий хьона, цига йихьа йоагӀар мойкаш, дий хьона, соцал сацаш, дий хьона, цу момента дӀадоладеннад из Яндаре герз. Цхьа ва ший, один, ший цхьа, дий хьона. ТӀаккха, дий хьона, герз дуллалца хьаца, чӀоагӀа, дий хьона, детта герз дуллалца, дий хьона. Юха машина чукхоссавеннав цига, дий хьона, кхалнах, маӀа нах, дий хьона, ламск ма гӀолла. Хьо ваха беза моттиг яц хьона, цхьа а ва, дий хьона, хьона уллув новкъостий бацар, дий хьона. Хьайна зулам дайтад, са новкъостий бий цига гайча, да, царна чу етташ юкъе, цига ӀотӀалелар цу машина. Цига ӀотӀалелаш нийсвенна хӀама, цул чӀоагӀа героический подвигаш тхога. Вот кхаьчачун ший представить деш, дий хьона, цхьа а ва, даггара деш герз да, фуд хац, дий хьона, цу юкъе, дий хьона, цу кегийча наха новкъостал чувода аьнна хьанийсвенна моттиг яр-кх из. ЧӀоагӀа чулоацам хӀама болаш ма дий, дий хьона, новкъостал лаьрхӀа, мохк лаьрхӀа, къам бахьанца, дий хьона. Укхаза Ӏохайна вагӀаш со. ПхьирламсхӀа, хӀанз хьагӀовгӀа-кх ПхьирламсхӀа яхаш. Цу хана Аьхки ПхьирламсхӀа ханна мича хул? Да, 10 сахьат даьча иртта мара мича хул. Наьнаца а ваьгӀа, зӀачуваха тӀехьашка. Наьнаца а ваьгӀа Ӏохайна. ЧӀоагӀа нанас йоах, чӀоагӀа цецъяьннаяр со йоах. Геттара чӀоагӀа хоза къамаьл дувцаш. Хоза къамаьл дувцаш. Ва нах, фу тӀа цецъяьннаяр со йоах, цо иштта хоза къамаьл дувцаш. ТӀаккха хьачувера, хьачувеча тӀа укхаза иштта хьауретта гӀатта из. Бе йоаш кружка я, чай. Чай худур. Осман яр аз. Осман яр аз. Ӏаха яр аз. Ӏахай молханаш чай, Осман, Ӏахай молханаш чай, урлаш йиш яц цо чай мала. Оказывается, рацица къамаьл даь, хьачун сога хьафа а дац ховш лаьттав из. Сога хьа а дац ховш. Сона халахетар хайраш. Вот из со усат чувоагӀа яр. Кхайка со яр. ЧувоагӀа со усат яр. Цига вахар. Кхы бӀаргагургвац волча. Вай халкъ оалаш да-кх, дика новкъост воша санна ва. Осман эздий хинна хилара тешал да ший мо дикача нахаца доттагӀал цо леладар. Из дӀакхалхача хана денз цун да-нана болча болхаш боагӀаш ба уж тахан тӀа. Эшар доацар фуд хьожаш. Милице Ӏадала болх беш ба, вож граждански бараш чӀоагӀа дукха боабар цу бус. ЧӀоагӀа Дала гешт долда цар, Дала безам Дала дегӀа йойла цар. Орц чӀоагӀа даьлар укхун. Цу полкера болча кагий нах. Из геттара чӀоагӀа безам бар са. Из веннача дийнахьа денз цхьа шу, ховш ца ховш, цхьа шу дӀадахийта дац цар, цхьа доккха праздник долча хана ихаб уж. Из 21 на 22 июня. Из 16 шу лаьрхӀад цар из. Цхьа шера иман бацаш укхаза наӀарга ца боагӀаш, дода-малар даар, малар, ший ер яхьам йий, из кхоачаш, иштта латт уж, уж кагий нах. Уж чӀоагӀа лаьттаб. Дала сагӀа долда цар. Дала шоай дезало, Дала шоай дезало лелаболба уж. Шоай дегал мел латта Дала кхоачаш долда цар. ХӀанз хьал, цунца служить даь хиннараш бац дӀабахаб уже отпуска, пенсе дӀабахаб. ХӀанз хьабаьхкараш иштта из лоархӀаш ба. ЧӀоагӀа дика хет сона. Из са воӀ цар лоархӀаш, венна вале а. Из воӀ лоархӀ цар, со а лоархӀ цар. Дала сагӀа долда цар. Дала сагӀа. Ӏадала болхлой-м, иштта ихаб цхьацца новкъостал даьд, даьд, дер доаде йиш яц. Ну, амма цхьаккха да, цхьаккха. Мишта басар дале, со веха Ӏовена саг хилча, со ца вozача моттиге яц Даьла низ ховр. Йихера, фуд йихера сона хьатӀадар хӀанз. Кхоана первый ва хьона со очереде. При первой возможности, первый. КехӀадар дон, шийдар дон. ТӀаккха дера сога письмо, хьатӀавола. ХьатӀавар, хьатӀаваш тӀа ӀотӀаязъяь. ТӀаккха цу шин дус. Е справкаш хьатӀаяьр. Е справкаш яр. Российски Федераци хьа цӀера, хьа сесаг цӀера, е лаьтта дац, е квартира яц, е хӀама дац. ЧӀоагӀа бӀарчча 11 пункт тӀехьа ӀотӀаязъяьр. Массанахьа да платный ма йий уж хӀамаш хӀанз. ДӀаэза, хьаэза, хьагулъяь, ший ер дӀаяь, цу чу яц уж. Цу чу яц уж. Раньше папки были, а щас мы сразу в компьютер, кому надо, позвонит, мы покажем. ХӀанз хургдац, яр, цхьалхана. Тиша болх, веб бац, яр, хӀанз. Из дӀаеннай аз. Ховр Даьла вий, со ца вожаш моттиг ма яц. Со дӀаволлача отказ даьдац сона. Кхоана яхад. Мохк, къам бахьан са Ӏадаларе Ӏаьдало цхьа терко йоацаш бутац. Ӏусман дӀакхелхача хана из белгалваьв орден Мужества яхача майдилгаца. Дика саг эггара хьалха ший цӀен юкъе накъавоал, цул тӀехьагӀа лоалахошта, иштта гаргарча наха а. ХӀаьта укх программаца бувцаш бола чурча гӀулакхе органашка болх беш хинна кегий нах, вай мохк, къам бахьан са Ӏадала никъ баьнна нах ба уж. Уж бовза а, цар сий лакхлоаттаде а декхарийла да вай. Дала кхы чу ма доалалда вай мехка зулам. Цхьан цӀагӀара нах санна барт болаш, мохк хозлуш толаш мара кхы хувцамаш ма хилда вай къаман юкъе.